Lana ngiphethe ibhaki, lo bhaki ngiwakhe ngema plastic ema chips nemaphepha la ngifaka la khathi kula ma plastic ema chips. Sikhathi la ngithethe sona ke lo bhaki sibe ngu 21 days. Wakha nje ngucethe wonke kube ngo 21 days ngoma kwakha lelihlango selingala ngithethe 5 days leli lingala 2 days leli lingala 2 days leli lingala 5 days bese kwakha lelibhande leli ngema hour naleli ngema hour leli ngema second sengakha lesivalo salatulu ngithatha lilanga lonke ngoma kufuna ngiphinze ngithunga ngihlanganise le lo ukuthi kukhona kumuva kukhona kuvala nala kwaba nje nge20 minutes la kuphela kuthi ngikwakhe ngiphinze ngufake la se kunana kubeka ticubho kulivasi khona ke ngaba ngema hour lamabili lo kukwakha ngoba kufuna ukuthi uqale wakhe le stand sakhona bese sowakha le ndishi na uyakha nayo uyakha nje ngala ma plastic lawa wabutha ubese sowushintsha la ma sizes ekuwakha ngoma bhaki wakhe ama sizes amancane nawakha levasi so wakha la ma sizes elangathi makhulu bekunelicasi ke sebalithethe labathengako la nalo bengilakha ngawona la majike emaphepha ema snacks ngoba kukuwe uthi nawe uthi angikwakhele ngiyakubuta mina ufuna lelingaphandle noma ufuna lelingekhathi laleli phepha usho ke wona uthi hayi ngifuna lelingaphandle ngikubute ukuthi uthanza yini ukuthi leti inhloko tala ma snacks ngitibeke ndzawonye tibe yinto yinye usho wena uthi okay lokho ngiyakuthanza lokho angikuthanzi la ngekhathi lesilver leliphepha lonke noma ungathi angikwakhele loku silver kuphela kuyakheka kuphume into lesilver kuphela njengala kuloko kunaloku silver lokumhlophe bengizama nakhona kulayela abantu ukuthi okay lo silver kuyasebenza nalo lokumhlophe kuyasebenza ngoba nawe uyeda nemaphepha akho ngiphinze ngikutshela ukuthi okay lamaphepha lawa ufuna siwasike kanjani kunendlela ke yekwasika lamaphepha ukuthi sikhone kwakha isomething manami anubaba wangishi sesemshane uma mengasebenzi awungosya kuwe wetithemba lami ngithembele kuwe ngikucela kakhulu kulabo mnakethu ukuthi bangakukhuthati nayo into inombolo kulabantwana lesikhulile lesibashiye babancane la endaweni yakamsunduza ngoba into leningi bese igcwele la kule youth yakithi yakamsunduza inombolo tema 26 nema 28 ngoba lelenye leting 2 abatati i-big 5 ne27 abayati lebase bayijoyine kakhulu bese 26 la score manje ngiyacela nje ukuthi bamane bangakuthanzi labo mnakethu ngani kude impumelelo kude noma ungakubhala la mtimbeni kude la utawuphumelela khona kude la utawusitakala khona ngoba lento ihambe igcine ihlukubeta wena tagcine sowugangela nemnakeni endlini sowubone ticathulo temnakeni ukuthi hayi ticathulo temnakethu ukuthi setingfanele mina yena tikamfanele lapho sowenda ini sowakha bucala ubakhe ekhaya into lengafanele uyendekana ekhaya kufuna ukuthi nangabe ushoda nga something khuluma kumnakeni emnakethu athi ngishoda ngelibhluku ngifuna kuyakuphi kuphi noma ngishoda ngelibhluku legcoka nje emnakethu kona ngidawenda umsebenzi wasebaleni ekhaya